tak je, kak je. No to, živeli! Ove subote sam s Debelim Jurekom završio na lovačkoj zabavi. Ljudi dragi, Debeli Jurek je dobar ko klub, ali čovjek je sa znanjem ograničeni ko balkon. No, kaj da vam velim? I vezda nakon lovačkog gulaša smo mi počeli obraćati runde. I negdje nakon 5. runde ti Jureka već počelo primati, pa je počeo nam matati o tome kako lovci moraju imati veliko to Bože neko znanje, jer je životinji puna šuma. Samo rekao, najgluposti pripovedati, Jurek, najgluposti pripovedati, rekao, pa pri nami nema tako puno životinji. Ima, je rekao, nema. Rekao, ja se kladim, vetu u 2 i vodu da ti ne zna nabrojiti njih 5. Ima. Rekao, no, če si tak spameten, onda ih nabroji. Ajde, 2 i vodu nabroji 5 životinji. I vezat je mu krenuo nabrajati. Krenuo je zec, lisica, vuk i... No, i kaj i? Boš povedal ili neš? I 2 medveda. Ljudi dragi, ja sam ostao pav. Sam ne mogel vjerovati da je čovjek zbaratal. No, i kaj sam ja drugo mogel? Sam rekao konobaru, mali, 2 i vodu si na moj račun. A kaj da vam velim? Ov pot me Debeli Jurek spreveksal. No, a kaj boš? Tak je, kak je. Živeli!